Mae cynnwys y fideo hwn ar gyfer haen uwch. Os rydych yn eistedd ar holiad haen sylfaenol, anwybyddwch y fideo. Cludiant actif yw'r symudiad sylweddau yn erbyn graddiant crynodiad. Mae sylweddau yn cael eu chludo o ardaloedd lle maen nhw mewn crynodiad isel i ardaloedd lle maen nhw mewn crynodiad uchel. Mae angen y proses o gludiant actif egni yn y ffyrdd o ATP mwyn digwydd. Mae'r egni yn y ffyrdd o ATP yn cael ei rhyddhau gan y proses o resbiradaeth aerobig. Esiampl yn bioleg lle mae cludiant actif yn digwydd yw i tu mewn i gelloedd gwreidd flew. Mae celloedd gwreidd flew yn amsugno hydoddion ionau mewnol mwyn gostwng y cronodiad dŵr tu mewn i'r gell gwreidd flewyn. Mae hyn yn sicrhau bod osmosis yn parhau yn effeithlon trwy osgoi equilibriwm cronodiad dŵr rhwng y gell a'r prif. Mae celloedd gwreiddfel hefyd yn cynnwys llawer o fitocondria i sicrhau bod digon o egni o'r ffyrdd ATP yn cael ei rhyddhau ar gyfer cludiant actif. Cwestiwn cyffredin sydd yn achosi disgyblion i golli marciau yw cwestiwn sydd yn gofyn i chi cysylltu dibyniaeth cludiant actif a resbiradaeth aerobig. Enghraifft, mae cwestiwn yn gallu dangos chi data ar faint o dŵr mae'r planhigion yn amsugno o dan amodau gwahanol. Mae'r cwestiwn yn gofyn pam yw cyfradd amsugno dŵr wedi gostwng yn planhigyn sydd o dan amodau lle maen nhw wedi cael eu gwenwyno a rhwystr o'r planhigyn i ddefnyddio ocsigen. Felly, oherwydd does dim ocsigen i gael, does dim resbiradaeth aerobig yn digwydd ac nid oes egni ar ffyrdd ATP yn cael ei rhyddhau. Mae hyn yn golygu mae cludiant actif methu digwydd a bydd y celloedd gwreiddflew methu amsugno ionau mwynol a chadw cronodiad dŵr isel tu mewn i'r celloedd. Felly bydd cynnwys y celloedd gwreiddfel yn dod i equilibriwm gyda'r prif ynglŷn â chrynodiad dŵr. Mae hyn yn achosi i gyfradd amsugno dŵr i ostwng. Yn y fideo nesaf, byddwn nhw'n edrych ar ensymau.